Kulumbai ka tawke buksong ang noron ni Tipo kan itama YouTube channel tawke buksong tini hai noron thani kisa kok saklena bagi pheka shot khainu tawke buksong na parsanu puila sikangno ani kongra ni bagoi khoran kisa judangui tongka aboni bagoi susori noron no belai kheno ang na karma sangrau aboni bagoi ang noron thani nukjagoi video rogo phaime ang tongka kisa kesama manjangma bai kongra ingui khorang rok judangjak tawke buksong kokai kubangma borok ano message rok phone rok khai sai tongka je bisramgঞ্জ site phaisingni lago nolchor site ni je sini bukuk bojanti de burma puthar jagman no tuyu tamni video RAMYA rok nei salai tongka nai tawke buksong angno no puilano na karsano tei norno KUBWI kong sano ang kuno special news channel ya tamu kai ang kaisa YouTuber chi ang joramaya ang joraman purusi video rok sramu ake je ani bukhani phaimani abor hairono samu tamu kai ang bu musongo jo toron tuiti sanani bagoi kai ang saisum kabar khaimaya samung bijirong ni bagoi saklaimaya tawke busong abuni bagoi norong thani na kan sano aipano ang jeman chaka Tiprasa ni hamkrai ni bagoi Tiprasa ni thinango bahaikai muthangjagi thangnai sini borno bahaikai control tu bunai abo hairono ang norno sawi tu bunani bagoi chaitongnai je ang farisak manchak jratoi ang norok bai share khainai sanai tawke busong abuni bagoi ang kisa chayangui tangmani bijirok ngui chalnei phaimalia dudin aboni bagoi norok anon na karjadi kongra ni bagoi kokrok saime ya kaham kai bitirok saitong hamsugia kon norok usur diani bagoi kaham kurong kai tongmana ni bagoi tei tawke buksong je bojanti de burma henei togoi puthar jangmane kaisa buini bosong bangladesh ni phainai 10 bai abo belai keno na unaslem gok communal hai bungkha kento obono videos rang kumamo borok communal pan hinmanu kento communal ni wanchu gila poroi borok sal phaikaisi ni borono togoi buthar mani bui buthar mani belai nuksuka o borok Anupam das de hin o borok Anupam das bo ekjam drugs mafia bono drugs of to tui follow hini kana wo bini background rogo gabo hai borono financement nani boni uklogo politics ni leaders neta rok toma bagoi bono sasti rimi mayang noga aboni bagoi bono sasti rok rigi maya police rok kichu si khaime ang kai amo khaime mannai maya YTF rok Kotor saka TSF song kubangmano thangka nukha kintu step na harimaya bono police siromoi jelo daimaya angkai bono sasti ni mulok puno bisar rimaya angkai kaisa veto andolon khayoi tisai mano tisa oi abo sara bartha godoni borono phunogui mano binu birdi khorang tisan bagoi kok saimano tamni bagoi tauk suk boin to borom jagai mai asukde bono kirijak bai o bom tui jaita phan ganang mafia mostan tangka YTF rok tongo TSF rok tongo TSF tongo palkai thanglai bono nok ni soklai na hari manuble bono police kam khali angkai norok no khai manuble action group rok bonorok bu busadi abona ang sanani musungo sini kubangma leaders politics leaders ni borok tongo norok tamni bagoi sring sudu aro YTF simide thangnai TSF des thangnai TSF simide thang khorang ti sanai te a jaga konga ITF song ITF ni artisa hinne rok Biyang thangbai ka aksakno kotor ni kok sanai rok ITF songbong khori manuble kubangma Congress SD song Biyang thangbai ka GB jonojati rok Biyang thangbai ka norok to Tiprasa ni bagusi samung khainai GMP o GMP song Biyang thangbai ka radas ron chong ang abono sungna musungo politics nei norok salbaikai monok jagui tongo fatar ni fainai khangrai rok bai monongma haikai sibuk monongma haikai monogui tong Tiprasa no norok khasia ono borok baino tongnai norok borok baino kok sanai borok baino tongnai kisa so kok sagai communal hinja kabo kono communal ko gya bongni bu birudiya kono wanjini birudiya o jaga mokai jeta bol khaika jotoni bagono ain saman khaidi abono no ang sanani musung ain saman khaidi bono romwi o asok si borok no puthar manung kai bo kaisa khuni asami si bo khuni borok no le bahai ke vedam phegui toni khaba abo ungi maya rulo kurui takte busong abo hairong no norok khorang ti jade ai ke bini dugano de asugui tonghin dugan ni soklai nahari bono nahardi norok public no dugan ni soklai bono tangna nei namu bo asuk boroni phan ganang mafia mostang tang Bangladesh ni phayoi abo phunuguri di YTF rok TSF rok ongkodi amsuno sanai tawke buksong amtirong kirita kamdi norok thangdi je ainan tangung nai sung kuno wanjini biridia sung communal buya jeta asamino police rok jeta khaimia sung public rok khainai ni norok sadi amsuno sadi abonot kuno kenani kuroi boi to hingai sini boroi borong kai norok nok rok dukan rok sokhrai ri phebe kamu ba dukan rok sobai ri phebe kamu to buini bosong ni norok kirjalai tongo abo tamni kinani dorkar bonale kiri tongnai
Kebo tai kri de ongkor di thangwi bon nok ne soklai na har phaidi bin dugan ni namura romwi soklai na har phaidi tauk te buksong amsunu koinai Kebo tai kri di norong ni logi ang high court ni jenang sak supreme court jora obohai roni tui ang kok sanai tongun nor puno tawana di to hakai ungya sung kirite no sung tolak lai suka tauk te buksong oprubu tolak layu abuni bagunu kubangwan leaders netar thangwi sanduna debu kento aroni pezen MLA bini yagra yak sengke bo bahai ke phangne be MLA bahai ke phane baroni MLA bo paiya MLA ni pura yagra yak mafia gunda be BJP ni mafia gunda BJP direct mafia rasni singjagi tong sara bisyo arto ungkai norok bahai ke tabuk sarkar tong noi bahai ke ngai ba obo hairok jastik me ekai sarkar ni tipramot bongor finang to TFT sukla saron deporma snobo ongori finang to jonajati ni bikas deporma norok jotono step arui ongori finang to ani o video no nugui thakai norok jotono share khayo o je mafia gunda ni yakob sogui to video te je tonai leaders neta tipramot ani jasane panung to ni TMP ni tamo hin jonajati morcha ni leaders neta mantri jo tonar sogui na to obo pusina to kaham ka wachana to অবনতি পলিটিক্স তা খাইতো জাস্টিক মাননা নিংথো সাইমাননা নিংথো রুল বাই রুল পুলিশ রকটামনি বাগৈ ফরসন কাম খাইয়া অবনতি খরাং তিসানা নিংথো আমসুनु সানাই টাউকতে বুকসং নরক কাহাম তংদি সুস্থ তংদি তিনিনি বাগৈ যত তননো খুলম বাইকা